Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi tlâo, kuang tơjuh hrơi tal tơjuh thun đăo C. Tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 9, glông 38 truh pơ 40. Yôhan laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, gơmơi ƀuh laih sa čô yua anăn Ih pơđuaĭ yang sat, samơ̆ ñu ƀu tui ƀing ta ôh. Gơmơi khă ñu, yua kơ ñu ƀu tui ƀing ta ôh. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Anăm khă pô anŭn ôh, yua kơ ƀu hmâo hlơi ôh ngă tơlơi mơsêh amăng anăn Kâo, laih anŭn hiăp sat kơ Kâo mơtam. Kơyuadah hlơi kơdơ̆ng glaĭ kơ ƀing ta, ñu dŏ kơ ta yơh. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Adai hrơi anai brơi kơ ta ƀuh ƀing čuăt tui khă sa čô mơnuih, jing ñu yua mă anăn Yêsu Khua ñu pơđuaĭ yang sat. Yêsu Khua laĭ mơ̆n kơ ƀing čuăt tui ñu: Anăm khă pô anŭn ôh. Ñu laĭ, amăng tơlơi hơdip ƀing ta hrup anŭn mơ̆n, djơ̆ hrơi ƀing ta khă kơ mơnuih pơkŏn, tơlơi brơi adơi amai adơi ayŏng ta jĕ mơ̆ng Yêsu Khua. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta kơ rơngiao mơ̆n. Mơsĕ mơ̆n ƀing ta brơi kơ ta thâo tui hmư̆ mơ̆ng tơm tơlơi Yêsu Khua ngă mă mơ̆ng kơdrưh kơang ñu. Brơi rĭm čô ƀing ta thâo teng thâo djă nanao tơm mơ̆ng pran jua ta, brơi thâo djă hrup apui kơtir djă nao mơ̆ng pran jua ta. Thâo hmư̆ mơ̆n tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo lŏ gŭ, thâo gum djru mơ̆n. Sĭt yơh hrơi anai tơm črăn rơhiăp anai ñu brơi kơ ta thâo pơmĭn wĭt tơm amăng anăn Yêsu Khua anai ñu tui pơđuaĭ yang sat. Sĭt mơ̆n hrơi anai tơm črăn hiăp anai brơi kơ kâo thâo tơm tơlơi mơ̆ng tlôn adih, tơlơi thâo pơmĭn wĭt tơlơi ta hơdip anai kiăng kơ thâo tui Yêsu Khua ngă anai. Sĭt anai bơni kơ Yêsu Khua, bơni amai adơi ta thâo hmư̆, thâo kiăng kơ ngă tui tơlơi mơak klă anai, thâo gum gôp mơ̆n. Sĭt anai rơkâo mơ̆ng amĭ Maria, ơi Yôsep, thâo gĕ gai wai lăng, brơi pran khăp kơtang mơ̆ng pran jua gơmơi, dŏ nao hrup mơ̆n tơlơi rơhiăp anai, kiăng kơ gơmơi thâo tui kơnang mơ̆ng amĭ, thâo kơnang amai ơi Yôsep, Yêsu Khua. Bơni kơ abih bang, bơni kơ amai adơi ta.